Margir lifa rosa flóknu lífi. Eru kannski tveimur vinnum, eiga 70 vini, tvær kærustu sem aldrei með að hittast, eru samt alltaf út að borða á veitingastöðum, samt með ofnæmi, alltaf gett stressaður yfir hvort það séu hnetur í matnum hjá sér og þessi menn þurfa að fá sér svona 4G-box. Bara stingi samband, ekkert vesen. Heimanetið hjá Nova, einfalt mál, Nova, stærsti skemmtistaður í heimi.